Амма олохтоохторо бэһис сылларын олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа көхтөөхтүк кыттан, саҥа тупсаҕай тутуулары дьэндэйэллэр. Ол курдук кэнники сылларга улуус киинигэр саҥа сквердэри, фонтаннары, уулусса экраннарын, оҕо оонньуур былаһааккаларын үлэҕэ киллэрдилэр. Кэнники сылларга Амма олохтоохторо араас таһымнаах бырагыраамаларга кыттан, төрөөбүт түөлбэлэрин тупсарыыга, сайыннарыыга үгүс үлэни ыыталлар. Биир оннук олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамма киириэҕиттэн олохтоохтор биир сомоҕо буолан олорор түөлбэлэринэн арахсан бырайыак бэлэмнээн көмүскүүллэр. Быйыл бу бырагырааманан Сарыал түөлбэ олохтоохторо оҕолорго аналлаах саҥа спортивнай былаһаакка тутуутун түмүктээн үлэҕэ киллэрдилэр. 270 тыһыынчаны нэһилиэнньэттэн уонна ити спонсордатан дьонтон индивидуальный предпринимателлэр көмөлөөннөр, көмөлөһөннөр бу площадкабыт олоххо киирдэ. Барытын аныгылыы материалынан уонна эрдэттэн били хайыыр этибит спортивнайдаах буолуон баҕарар этибит сөп. Кыаллыбыта буоллар өссө маннык ол өттүн туспа араарыахтаах этибит. Эмиэ бу бырагырааманан норуот тапталлаах ырыаһыта, самодеятельнай композитор Ольга Петровна Иванова-Сидоркевичка анаммыт саҥа сквер тутуута барда. Анары элбэх буолан, халыҥ хамаанда буолан үлэлээтибит. Онно буттан сквербит олоххо киирбититтэн үөрэбит. Онно инникитин оҕолорбутугар манна кэнсиэр көрдөрөллөрүгэр, нэһилиэнньэҕэ даҕаны. Онтон быйыл түөлбэ олохтоохторо аҕыс бырайыагы киллэрбиттэриттэн хамыыһыйа биэһин талан, салгыы онлайн куоластааһыҥҥа үһэ хаалан республика сүүмэрдээһинигэр кыттыаҕа. Ол курдук ордук элбэх куолаһылбыт улуус суоппардарын скверэ уонна оҕо спортивнай былаһааккалара киирдилэр. Өйдүүллэр эптэ. Онно өйүүллэр диэхэ наада. Бастаан кыттарбытыгар дьон улаханнык билбэт, өйдөөбөт этэ. Чарааһынайа барытын киллэрэллэр этэ, билигин уже эрдэттэн бэлэмнэнэннэр оҥостон киирэллэр. Готовый проектар курдук кэлэллэр. Ол enti быйылгы сылга аҕыс этии киирдэ. Барыта үчүгэй баа этиилэрдэр, этиилэр онно проектар бу биһиэхэ нэһилиэккэ оттон туһалаах буоллаҕа дии. Үп-харчы кэлэрэ, дополнительный үп-харчы кэлэн бу нэһилиэкпит тупсарыгар төһүү күүс буолар. Нэһилиэккэ күн бүгүн 13 түөлбэ тэриллэн, таптыыр Аммалара сайда, чэчирии турарыгар үгүс үлэни ыыталлар. Лилия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.